samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni samą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie i ducha? Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi. Język kłamie głosowi, a głos myślą kłamie. Myśl z duszy leci, bystro nim się w słowach złamie, a słowa myśl pochłoną i tak drżą nad myślą, jak ziemia nad połkniętą niewidzialną rzeką. Z drżenia ziemi czyż ludzie głąb nurtów docieką? Gdzie pędzi? Czy się domyślą? Uczucie krąży w duszy, rozpala się, żarzy, jak krew po swych głębokich, niewidomych cieśniach. Ile krwi tylko ludzie widzą w mojej twarzy, tyle tylko z mych uczuć dostrzegą w mych pieśniach. Pieśń ma, tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za końca, choć szklany weźmie skrzydła, ciebie nie dolata. Tylko o twoją mleczną drogę się uderzy. Domyśla się, że do słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Wam pieśni ludzkie oczy, uszy niepotrzebne. Płyńcie w duszy mej wnętrznościach, świećcie na jej wysokościach, jak strumienie podziemne, jak gwiazdy nadniebne. Ty, Boże, Ty, naturo, dajcie posłuchanie, godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja, mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklanych harmoniki kręgach. To nagłym, to wolnym ruchem kręcę gwiazdy moim duchem. Milion ton płynie, w ton w milionie. Każdy ton ja dobyłem, wiem o każdym tonie. Zgadzam i dzielę i łączę. I w tęczę, i w akordy, i we strofy plączę. Rozlewam je we dźwiękach i błyskawic stęgach.